hula-hula niya mengurunami akan dapat berjului Ima Luris Dohot Batuwara Sisuero ko komuna nungabe untuk kami dari pamuna berjulu pas atau nami matuar muna dulu berbaca sama atas sebenarnya nilai nami pusara langsung dulu dia muna sa lupna asutu bolon margaling bolan Lubing nga diya mo kabin nami berupang nilekor Ranu ngabe udang di jalo kamu akahata soso kata kuda kata basuh masyarakat yang aku along yang sumber depan kalau matu nak kiningan orang lekor mulai setiap do cuma ada bujuron siapa jual tidak do kami pinagi do tu amunasa na berupang ni lekor lubing ma tu beda ni dapat tujuh karang Lawat na pagsiyan Amu bere takas do birodo dulu amu so takliman dia majulon nga riyon ipudian nila yon saya dapat tamu maka pasok-pasok na bagay sa tuwatay matuto jadi si Suero ada na pinukan na puta si Jolo-Jolo Tungguy na pinunong ibo na katulang muna ro kaya nang muna ro parbuibir nasa sumler pa na kada ba pirma pop kinabal-bawal pacalongan pirma to di muna luju-luju manang aka pangabuat Jolo baru tulang Luris sadama si pasatong namin manang disiplin doon hasatan doon kamu mah na pinagturo kita mga gusto Tio Pilat Tupai Luhatan. Kenapa mas kodak Tio das do cuaca dan lagi dia. Hula-hula ni anak ni Namodi. Hula-hula persiap.
Ima tapubolo siya slipuan, pasarimu siya na siya. Raro ang raja. Jadi sonima dihita hula-hula na po sa Rizal. Alhamdulillah duri tok siap kanan. Habdo siap tuda. Siang silipun kalau lain beruha memburu departemen ini lain namion sumono pe berjongkong nami memburu berlaku kusuma rahmu ubok kami do memburu Firman na puki bahul bercaloman firman to dimuna saya dulu mah kecamatan Mardung itu sih ubok kami do ulos si gajang rabu ulos na gajang tahun nero kami pawangan orang nami gajang ina kami rumah jangan kami coba bunga gajang muri lain namion saya jangan mak muri akan apa so Matutu. kurang na Yang kami nenggulan. Molo hudok ko majulo ate. Boyronok kumulation na budari na acara sa tusonari o matarpuli ate. Molo hudok ko majulo tuwang nga rula lubya ora. Nalakatay alay. Ang godok tongdo istilana ikodohonok kurupetong hata nauni hata pasud di pana di ini amang guru namyo. Di hamuna keluarga besar Biso nenggulan. Rodo hami hula-hula muna. Ima san hula-hula ni iwotok kosel. Satya pura nate. Tagotohon naduhok hami marlumun ni roha di parituaon ni amang gurunanyo. Mulutupe jepek akalae akka itu nang dihamuna sa luhut na raja nakon nami na upasata itu hamuna unak pula makurangi de di bagasar rohamuna alana nga maru dobiao madokon hata pasu hata nauli hata naninggan di jurau tamongan tir padimona tok jibuan naryo luju-luju nang akka aku ni dihamuna raja nakon nami na bulan hubak kami do raja ni baru ulos nagajang may jala si torok lampu asa kajang barita gade kajang barita horas tutorok natok pilok parmo iya ulos na siya kami hula-hula ni ibatok ko di saon sada man nam tulay kuno ti ibatok ko sada ma anon tubirek sa lihok so manima ulos na boy tarpasa kami dihamuna raja no panugod amang pangoloy amang sioluan dan dope hudok nung ngari batoho amang yang marmula do gabi marmula di jana horas asang kia marmula gabi marmula horas raja na kon nami dipudian ni amang buru nami di bawah na tua-tua sanjung ninna mula-mula panatapa tuto-tuto padamang godang mula-mula pada undang tukot dan sompa-sompa padamang
damang begodang mula do godak sobai. Ini marliat kami mendapat teraja nak kenang. Di bawah nanti itu dinaktikon di hotor-hotor terlihat. Nih borhat kami tong mendapat teraja nak kenang. Baik damang godang. tinawin na ito binana ito panuhatan. Badamang mas tiyo las panunudamang na tukod na kasahatan. Badamang siya. Selalu natarumubi asuton maratapa mahita di son dotok kukoro hame ma hata pasu-pasuan sian hula-hula pangalapa boru tapumuro sian sidikuat doon tulang rorobot silitonga rao mahamura janami baik magoda panamura
Dokter kita sini akan bos. Amanatula asa tiur lao na tuom ata poda ima banatula May patuturo bere. Mon bako sa masay. Nagdagdag man sa lolo de bereda. Tujuo mo kamu ni botomo. De bere. Setan masanya kita. Kamu ka tuang. Ang tuang na masay to nung bawo nasa lawo. Ang nung masay ko nang bawo tuang. Isong ni pe. Karon namin performay. Sumuli magawa-rawa. Tingna. Pero wala na kami di sordo ko to mo. Kanyo lang kapanamon. Ang nunyan ulam di zon. Kami ko. Wala teman dok tuani. Setapang muna umuta. Muna oloyamu ulam na akaburula. Bereda. Kami masih si kota Uidah dulu aku angkat terus lo di zon anakku bapak rumah ko ikut berjuang untuk rumah ko dobu ko anakku bere guru lima ya temari tuan setabanya nak kau murmuna tabaka rezeki dia akan aku tabau pupu akan nama sekolah tabaka kon istarnya aku dulu nak kasogot ina masih pai mau nangko audo nanganong mo na dapat tao si Marbis niya nagkaroto mo mga loyang uzog tayo na nagarenda Diuji nagtulang muna si Burito di. Kung nairapon ni Supa sa maroon namin tulang mo. Nagburo namin di zon. Birmen na po kibal-bal pa caloman. Birma atau di muna sa luju-luju mga kapangamuan. matutun Das mardo butusi. Buwag kami do ulos. Nagajang ulos si gajang rap. Pita-pita na yung mainan. Dua mertua di bata. Saya gajang mawur muna. Saya luju-luju waktu rezeki muna. Orang na siap dosi rohata siap 12. Kasih marwani Tuhan tarlungo winake asa di pasu-pasu Tuhan di pudian dina tua namion dia ke anak asangga itu majuna ka persikolan asa tubuh marono to ka panawana baho suang ini muse sepirito dina pasa muna tong dalam utami yang do ito matalewata manangya ko nasanggia di pudian di damangon asa pirma boki bolu-bolu pacalongan pirma to dinami luju-luju manangaka panguan siluluan nami itu akan bikinero diwa kamu ulos torok na sa 12 tuh mau lihat mah kok kami so ready mah kami macalo so ni mah so hata pacakono sa kami hula kami na komo hula nami kay tapi mau lihat mah kula Baik kau ba bodang lihat di nomor 27.
Ikoma mo tululan nami tapupolo. berduka cita bermoding nilayon alani di haroronari sian horongi karungan mulu bre ngaisok kali molo huwe kupeuti acara nakingan neku sampai malu murulayon wul lusere martinopar molo sian habatakon ngari jalo layon berisiki muluna pasu-pasu dan gudangi alani dilai saya wiwo do maloro atu dewo tulayo sinono ko dia lumum ngari hoburu dio na tua do buru tinaga autoras baik peciciluan di bagian halak na berjumar na toras pasti ikut dapat persewian tuari do tutik kinareng ro dia ke anak do buru nanti itu pun itu dia mulai buru anggia mah tuar namangiut aka sigedang umur tol manabisu asamoy bisa lau mangului hamuna lumomi mali lekor ditikirat do dipecuba tu macigulang mungkin asal lekor alani huwering golai sikok mau nomor na tuwe pos rock golai dia ka nasehat nabi nasa ileo ditikini moluna anggia ma marhiketan yang ngari moluna saat kapas pasu tu lekor
malutuk sokonope haroronanya kadungamu songon nalau pasahaton keras bunga mananga getini lumanete di perhoting nilayong las marwani badan las marwani tutinina na orang maranti hidup buti mari amak permusik kami saudara kami jual lele nalion pertama pada persisi Pangulani huria hakai ya nasia asaroha muama Paniribatan Martanian Mahita Marhiti-hiti buar ni debata ama buar ni anak na Tuhan Yesus Kristus buar ni todi perbandingan. Amin. Mari kita dohot hanguluan dangadong nasahat tuamai ia somarhite sianau martangiang mahita. Hari Tuhan Dewata namin na libanong ginjang Mengalina ko anak mo Tuhan Yesus Kristo amatian alay dosa namin Jangan lipay ho di balasian hamatiat Tuhan nguluan Asada ulang hanguluan dohot hati korak kami Asimaroham di hami saya jari mahami Asa unang madiri ala nang jumulu maru jumulu amanam yon patuku maha porsionan jala pabengin ronay makirim dihang mulut subut asal saya masak kami songon halak si pilih bibu nasu mapakiriwan dihang ulu na pinatupan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus taiti maruhalami tuho ay huru pangapun na sumurong dihami tuho na marhapurusan jala masigatu tuho hami sato dia sunula ng ulu nami siap kanon saya parohani mahal marilangin akar dari ni nami asa daporan rohana bisukan dalam giat kami tersungguh pamikiri ujung nilakkan kami siap kanon ani Tuhan hatam nagadima nagabijamita parpudi parsirangan nami rabdohot damangon sian pardagimoni maka tayo mahumarhite na posong ay nungar adihami tumanginosa urasi jumulu kami sian nasa halusan kami aspaduk kay manjalo basa nasami pengasahon buar ni anak Tuhan Yesus Kristus tangyon jala uluy ma pamiluan na nagabi jamita parpudi andorang sunaruho damangon keringanan parsapot kirami imahatan ni debata sian buku ni pangukapon bidu 14 ayat 10 seorang mah hatana di sini ucahama di bagasan bahasa Batak Tuba laos takas mata payutihu di bagasan rohata garuk marsada-sada jari hubege ma suara sian banagijang namandok surat ma martua makana mate di bagasan Tuhani olah niot tutu di doktor di masohot manasida sian paru kilon nasida ay namangihut matu nasida naniuda nasida narotis Yohanes di Tiki Manjalo pangukapon sian di mata ibana halak namate di bagasan Tuhan ima halak nama Tuhan tidak berbahagia
Na pasti amang doon tamuinang sudiro rahalak na rotu ulaw madok turut berduka cita nang selamat zalam ala nunga mate di bagasan Tuhani damangon. Paru kilonday amang doon tamuinang do parsaiton day takas do dohonon nami siap kuria ngamalumbe sahit idamangon. Jala dak pola loja hamudi loja idamangon. Satokit do pira angin na mangopus do bahu begi hami barita hula-hula be nang diboto na marsahit damangon. Ala memang saya dibereng damangon di bagasan ay pason do yak daari na sailao. Alay na pasti jolma do marsakap dalanna. Alay di mata sampindo na batutu lakkana. Alamino lang sude hamu keluarga Bapak sabar nak sude akka na hinaulungan di bagasan Kristus Yesus. Tutu di doktor di nunga masohok beda bangon sian paru kilon nai. Hita naman nataring binarolopon mohado hita. Didok akan na bisu bago na madungdung tu pilo-pilo na marajar salpu makkanalungun sian tonga ni keluarga muna keluarga besar neng golan saya Roma tujuan akan na jagar hobar tu asido holong nironi mertua mahalak na serek maroha jala pagturu dirina tu silang itu hani posdoro hanami hamu akan keluarga be unang tangis samu di bagasan naso marhapor siaon ale tangis mahamu di bagasan na marhapor siaon ay huingot tamu diingot tamu do akan na ulinaringgan na pinasahat ni damangon dagan di nguluna payang pamumay jala unang lupahok kamu jala tingkat toktong matujuron asa doktong dapotan las ni rohamu didok dihata na bisu hau gala-gala pajakitan ni Sakeus saya tuliha muahalaka saya doktong ma diramoti Tuhan ta Yesus Tuhan di batama mangapuli rohamuna olak nion saat rodis saliling nililingna amin. Ale Tuga Wesley Nainggolan di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewata maho lau ruar dohok lau bongot olah nion ro di saleleng nileleng amin mari dibaita laus ditutup bapak turun 5 Wasau asalau tu Yesusku tunadaro Amalungu dorhaku mendapatkan di mataku asa dilebung naik. Ini goblok.
Orang berdiri lebih. Iya ya. Kamu sani bawa. No. Pelan. Tarik hau. Kamu tadi lihat. Orang mangudum puna mertuai nama radian sian ulawi. Nani ulamu dihajul maun jalama Mangikut jalana surga. mangikut tu surga. Namanguludo si Panguluau. Jala iwana parpuri jonjong di atas niorbuk. Jala ia malak kehulik kulikon. Jala malua ausian sibuk pardagingon. Idaok kumadebata. Namanok padohok namano busau. Ibana hatuoku. Ale. Toga Wesley Nenggolan. Siat tanado parmulan ni dagingmu. Ikon mulak may jolo gabetano. Alay Tuhan dewata namano paho. Dohot tuan na paluang jana panguluhok ko. Dohot tau di porbarian naman johot tuang uluan na sorasuda. Ima mga ramoti urbuk ni makempay maro ari parpudi. Ari hayaw na balgay. Amen martangiang mahita. Ali Tuhan debata manay para si roha na sumurong na di banwa gijang. Hodo debata na punahami rodi sude ngulu nami. Mauliate mahudok kami tuho. Marningot sudiak kadenggan di basam. Akan ang nilihom mutu amanamion tagan di nguluna. Saya ramoti. Jala tugu-tugu mahami be pinokparna. Rodi sude si solhokna. Asalam sadaronay manghihutok ko. Jala toktong di bagasan ias ni roha. Paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Lehon matondim dohot hatam manugu-nugu hami. Asa di ramoti dang dot tondi nami. Di mamulus ruraring goman ni hamatianon. Asa saat kami Tuhan nguluan na sariling nililing na. Na pinaradem marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marid dihita. Hehedomus. Katutuk macarata lasrak mahita mangido di tangiang hagapatay. Alea manami na di managijang sa kinagalia magaru. Sa Roma harajong sa saat malamanirham di manatongos sa wanda di managijang. Leon matuhami sa narion hanguluas sa pari. Sa manusalami sa on parisanami. Didusa nidongan na mardusa tuhami. Unang kami tigiyot di panguncunan. Balua mahamisian mangago. Ayoro na pun harajaw. Dohot haguon. Rodia sa ngapon sa liling-liling na. Amen. Mula mga nosian urino na dyan pasu-pasu na rosiat Tuhan Jehovah. Asini rohan itu hatta Jesus Kristus.
Dot holong ni rohani de bata ama. Dohot parsauran nito di perbadi ama. Namandongani mga ramoti ng mama sumasuhamu. Nuwaing marsugo. Sahat ro di saliling nililing na. Amen. Jangan situ. Abang Rizky. Mari.